اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Гьанже Къалаил Жавагьириялъул ГӀусман, Халид асхӀабги, ГӀусман ибн ТӀалхӀатги, ГӀамру ибн ГӀасги исламалде рачӀиналъул жо цӀалун букӀана нилъеца ахиралда. Гури. Гьанже Сарияту Гъалиб ибн ГӀабдиллагь ал-Лайсий. Кадидалдаса Гъалиб сах-саламат вачӀиндал, сапар моцӀалда жанив Фадакалде витӀана. Кадидги бакӀал цӀар буго, цинги Фадакги цоги бакӀал цӀар буго. Гьесие гьалмагълъи гьабун, гьесие ихтиярги кьун, 200 чи витӀана, гьезда тӀад Гъалиб тана. Бисмиллагьги гьабун мун сапаралде рахъана, кӀи-кӀи рекъон мун вацаллъун жал гьаруна. Щивав чияс кӀи-кӀи чияс рацлъи рагӀизабуна. Цояв вац гъоркьгоги тун, цояв лъутугейилан, диде нуж мутӀигӀлъейин васиятал гьаруна. Жив-жив чиясул гъов 200 чи, жиндирго ихтияралде кьурал цинги чагӀазул, 200 чиясда гьоркьоб, щивав кӀи-кӀи чиясда гьоркьоб вацлъи рагӀизабулеб буго гъос, цинги доб бакӀалде щвараб махалъ, гъазаваталда рагъул майданалде щвараб махалъ, вацги гъоркьа тун нуж лъутугейилан абун, гъодин къотӀи-къаялги гьарулел руго. Цинги къокъа билълъана, жасусзаби ритӀана, ай, цеве вукӀ разведкаялъул чагӀиха. Дозул хӀалалги цӀехон нахъе русун рачӀана. Фадакалде жал щвана, Гъалиб цевеги чӀана, Аллагьасе хӀамд гьабун рецц гьесиеги гьабуна. Мизан гьази гьабуна, амру-нагью бицана, дица такбир бачиндал нужецаги абуна. Къавмалда сверухъ чӀана, гьесул такбир бачана, гьазудги цадахъ бачун, хвалчабиги рахъана. Гьезда гъолъе ран ана, цо сагӀаталъ рагъ ккана, гъурун гьелги рехана, гӀи-боцӀи бакӀарана. Зурияталги ккуна, цере гьелги къотӀана. Чи рикӀкӀун гьалмагълъуе 10 варани щвана, цӀакъ гӀемерал варани рукӀун гъозул. Гьанже гъозул чагӀи цинги кверде росараб мехалъ, цинги боцӀи бахъараб мехалъ гъозул 200 чиясе, цо-цо чиясе 10-10 варани щун буго, 2000 варани щун буго гъозул васа. Гьанже Муътаталъулде бо битӀи. Бусраялъул ханасухъ Расуласуд витӀана, жиндир сахӀабияв ХӀарс кагъат кодобги кьуна. Гъассаница Абу Шаминил вас ХӀарс вукӀана, Бусраялда Гьиракълуд тӀад тарав гьев вукӀана. СахӀабияв дов ХӀарсги Муътаталде жив щвана, жив квешав вас ШарахӀбил данде лъугьун вачӀана. Мун кив улев вугилан ШарахӀбилид гьикъана, Шамалде унев вугин ХӀарсил жаваб гьабуна. МухӀаммадил расулищ жеги жинца цӀехана, ийилан абун ХӀарсица жеги жаваб гьабуна. ШарахӀбилица вачун ХӀарсил кверал рухьана, цинги цеве вачун му габур жиндир къотӀана. Расулас витӀарав чи щибго бакӀалда чӀвачӀо, ШарахӀбил гӀадав тушман кивгоги жив ватичӀо. Цинги витӀун чи чӀвалеб къагӀидаго гьечӀелъидал, киданиги рагъул майданалдагицин гьечӀо, цинги дове Шамалде унев чи дандчӀвараб махалъ, цинги ШарахӀбилица цинги квезе ккун, квералги рухьун, габур къотӀулев гъосул. Расуласда рагӀана, жиндир ццин цӀакъ цӀикӀкӀана, ХӀарисатил Зайдида мун айилан абуна. Цинги гъосул 3000 чиги кьун, гьев гьезда тӀадги тана, гьундулел гӀадамал цӀакъ авадан гьаруна. Расулуллагь вахъун чӀун гьеб бодаги бицана, Зайд чӀванани амирлъун ЖагӀфар вугин абуна. Муътаталде гьанже гъове цинги Бусраялъул ханасухъе витӀун вукӀарав чи чӀван ватараб махалъ, цинги дове, доб бакӀалде Бусраялде витӀулев вуго бо, цинги Зайд ибну ХӀарисатихъе кьолев вуго байрахъ, гьав чӀванани байрахъ босейил ЖагӀфарица, Абу ТӀалибил вас, ГӀали асхӀабасул вацас. Абу ТӀалибил ЖагӀфар гьевги шагьидлъанани, РавахӀатил ГӀабдуллагь бетӀерлъун гьев вукӀулин. Гьевги шагьидлъун ккани, нужее вокьарав тейин, гьал насихӀатал гьази Расуласуд гьаруна. Гьанже гъоб гьав чӀванани гьасухъе кье, гьав чӀванани гьасухъе кьейил абиялъ, гъоб чӀвазе вукӀинги, шагьидлъизе вукӀинги гъобги гьечӀха гъолда жаниб магӀнаха. Гьанже эв, цинги ГӀабдуллагь ибн РавахӀат гъоги чӀвараб мехалъ, нужего бокьарав, нужеда маслихӀат бихьарав чиясухъе кьейилан абун абулев вуго аварагас. ХъахӀаб байрахъ бахъана, Зайдихъе гьебги кьуна, ГӀумайрил вас ХӀарс чӀваразухъ айин абуна. Гьеб бакӀалъул куффарал гьел исламалде раче малъараб гьабичӀони рагъ гьабейин ритӀана. ЦӀакъго хехлъи гьабун мун гӀаскар къватӀиб бахъана, ХӀарфалдеги, бакӀал цӀар рагӀула, щвана, мухъа-мухъал гьаруна. Гьезие нухал ритӀизе Расулуллагь вахъана, Саниятул ВадагӀалде щвезегӀанги вачӀана. ГӀаскарги чӀезе гьабун гӀинтӀамейин абуна, васиятал гьаризин пикриялда нуж чӀайин. Аллагьасдаса хӀинкъейин, гьалмагълъуда балагьин. Аллагьасдаги хӀинкъайин нуж, гьалмагълъиялъул цадахъ вугев гьалмагъасул къварилъи, гӀатӀилъи, цӀехе, гъов цадахъ вугищ, лъукъунищ вугев, гъоркье гъовги рехун туни лъугеле цебехун. Гъозул тӀалаб гьабейилан абуна. Аллагьасда капурав гьевги нужеца чӀвайин. Гукки хиянаталги нужеца гьел гьаругейин, лъимал, руччабал, херал жеги чӀвачӀого тейин. Гьале гьаб жо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъазаваталде унеб мехалъ абулеб букӀараб жо буго гьаб. Цинги лъимал, руччаби, херал чагӀи чӀвагейилан абураб жо. ГъутӀбалги жалго тейин, кашишзаби чӀвагейин, доб батӀияб диналъул чагӀи рукӀунаре кашишзаби, гъолги чӀвагейин. Рукъзаби рихсизе гьаругейин, пасалъабиги тейин. РавахӀатил васасда ГӀабдуллагьида Расуласул абуна, къо лъикӀ гьабулеб хӀалалъ каламалги гьаруна. Гьанже дуцаго бижун цо шигӀру ахӀейилан, ай дуцаго гьабизеги гьабун шигӀру ахӀейилан ГӀабдуллагьида абун, ХӀабибуллагь кӀалъана. Гьеб бакӀалдаги чӀуму шигӀру жинца ахӀана, Расулуллагьги веццун кӀалъай берцин гьабуна. Цинги Расулуллагьас жиндие дугӀа гьабуна, «Саббатакаллагьу», – ХӀабибасул абуна, гьеб битӀараб рагӀиялда Аллагьас мун витӀун чӀезавеги дуниял-ахираталдагийилан абун, цинги гьеб дугӀаги гьабуна. Гьазул гӀаскарги щвана Вадил Къураялдеги, гьал рачӀунеллъиги лъана, тушманзаби къачӀана. Аллагьасул жив чӀваяв ШарахӀбил данде щвана. Гьанже дов аварагасул чапар, жинца чӀван вукӀарав ШарахӀбил данде щвана. 100 000 чиги нухда цеве ватана. 3000 чигун къватӀире рахъарал чагӀазда цеве 100 000 чиги вачун вачӀунев вуго дов Муътаталде. Цере хъаравулзаби данде ритӀун рачӀана, Садус вац тӀадги туму, нух ккун гьелги ратана, гъос жинго вацха. КӀиязулго рагъ ккана, Садусги чӀван рехана, малгӀуналги лъутана, асхӀабзаби рилълъана. Дол цебе азда данде ритӀун рукӀарал чагӀи, цинги гъов жиндиго вацги тӀад таралъунги къокъа, гъол данде чӀван, гъол чӀван, гъолги чӀван, гъолги лъутун, цинги церехун рилълъун руго гьал. МагӀаналде жал щвана, МагӀан, цинги доб бакӀ бохо доб бакӀалда бугеб. Иорданиялда бугеха. Хабар квеша батана, Балкъаалде Гьиракълу щун вугилан рагӀана. 200 000 чи вуго, гьесул боял цӀакъ руго, 50 000 гӀарабиялги руго гъодолъ. АсхӀабзабазда данде капурзаби лъугьана, гьезул боязул рикӀкӀел хӀад гьечӀого, гӀорхъи гьечӀого цӀикӀкӀана. 3000 чиясда данде гьезул рачӀана, 200 000 гӀанав чиги цӀикӀкӀун рукӀана. Румазул мушрикинал рагъуй цӀакъал рукӀана, хӀалбихьизелан абун малгӀуналги рахъана. Расуласул гьайбатлъи жодор рекӀелъ къакъана, жодор хӀинкъи цӀикӀкӀиналъ гӀаскар гӀемер бачӀана. Гьанже гъол аварагасдаса гъол гӀаскар гӀемер бачин, хӀинкъи цӀикӀкӀиналъ букӀанила гъозулха, аварагасдаса, аварагасул хабар рагӀун, гъол хвезейилан абун рагъулел чагӀи ругел рагӀун, гъодин цинги гъол гъодин цӀикӀкӀун бачун букӀун буго, хӀалбихьизе бажарулищали къватӀире рахъарал чагӀи рукӀанила гъол. Цинги гьал асхӀабзабаз мушавара гьабуна, Расуласухъе кагъат хъван лъикӀилан абуна. Гьанже 3000 чиги, 200 000 чиги кивха вугев, гьанже аз гӀакълуги дандбан аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кагъат хъван лъикӀилан хӀукму гьабуна. Гьаниб бугеб хӀакъикъат жаниб баянги гьабун, гьал кӀудиял гӀаскарал данделъун ругин абун. БахӀарчилъи цӀикӀкӀарав РавахӀатил ГӀабдуллагь гьезда цевеги лъугьун кӀалъазе жив лъугьана. Гьанже аварагасухъе кагъат хъван лъикӀин, цинги аб бакӀалда бажарулеб хӀалги гьечӀил, гьадинаб положение вугил абураб жо, цинги гъоз хъвазе кколел абураб мехалъ ГӀабдуллагь ибн РавахӀат, цинги цевеги вахъун, цинги кӀалъазе лъугьана: «Валлагьиги хъваларин, кагъатги битӀиларин, Аллагьги дов Расулги разилъулин», – абуна. Боял гӀемер рукӀиналъ мунфагӀат бахъиларо, Аллагь гурасул кумек нилъее гьеб щоларо. Хвалчен кьабе гӀадамал, нилъее талихӀ бугилан. Я нилъ бергьуму ан ина, я шагьидлъи бегьила. Ислам кӀодо гьабизе киназго ният гьабе, ла хӀавла ва ла къувват абун хвалчаби рахъун кьабе. ГӀабдуллагьил гӀакълуги гьазие цӀакъ берцинлъана, исламалъулъ лъуд мехтарал асхӀабзаби рукӀана. Гьазул ракӀал цӀакълъана, таваккалги бергьана, жодор тӀолалго чурхдул Аллагьасе риччана. ТӀубан къурбанлъун гьарунила Аллагьасе чурхдул. Аллагьасул кумакал жодеде гьел рукӀиналда игӀтикъад цӀакъ гьабуна, иман щулалъун тана. ГӀиял бацӀалъ гӀадинан кӀанцӀун гьоркьор ран ана, хвалчаби цӀакъ кьабана, бидул гӀорал лъугьана. Лъабавго байрахъчиги гьеб къоялъ цӀакъ рагъана, куфруялъул тастаби-къокъаби цӀакъ щущазе гьаруна. Чанида нахъ кӀанцӀулеб гъалбацӀ гӀадин рукӀана, Аллагьасде ахӀи-бан кьабулебги букӀана. КӀиабилеб къоялда Зайдица дуниял тана. Гьанже аварагас абун бугищха, Зайдихъе кьун букӀана тӀоцебе байрахъ, гьав чӀванани, Абу ТӀалибил ЖагӀфарица босейилан букӀана. ТӀоцебесеб къоялъ кутакаб кьабиги гъожо щвезабун, кӀиабилеб къоялъги гъоб къайда рагъулел рукӀаго, Зайд шагьидлъанила, Зайд ибн ХӀарисат. Абу ТӀалибил ЖагӀфар вачӀун байрахъ босана, чода тӀаде вахана, байрахъ кодоб букӀана, кӀудияб гӀаскаралъул бакьулъе живги ккана, сверухъ квапурлъи чӀана, гьоркьове живги ккана, рагъул карачел бачӀун, мукълукъи бахъана. Мукълукъи бахъанила. Чодаса жив рещтӀана, чуги хъумун рехана. Гьанже гъол бахӀарзазул къагӀида букӀанила, гьанже чу бугоха нахъ усун рекӀине бугеб жоха. А бакӀалда жив хвезе вугилан абулеб гӀаламат гъов чуги рехун хун вагъулеб къагӀида. Рагъуе жив лъугьана, гъалбацӀ гӀадин вагъана, капурзаби тӀаде ран кванараб квер къотӀана, хехго мекъабаб квералъ байрахъ кодоб босана. Мекъабабги къотӀана, къвалакь байрахъги ккуна, жеги гъоркье жувана, Бичас вачун муана. Черхалдаса бегьараб биялъул хӀорги гӀуна, гьелда жанивги куму рухӀ алжаналде ана. Ункъоялда анцӀгояб ругъун жинда батана, 90 ругъун. ТӀолалго гьел ругъналги цересахун рукӀана. Цониги тушманасде мугъ бан гуребха, черхалъул цебехун рахъалда рукӀанила гъоб бахӀарчилъиялъха. Ругънал церехун рукӀин цӀакъаб гӀаламат буго, ЖагӀфарил бахӀарчилъи цӀакъго цӀикӀкӀинги буго. РавахӀатил ГӀабдуллагь тӀаде лъугьун вачӀана, кодоб байрахъ босана, рагъуеги вуссана. Къваридаб шигӀру ахӀун магӀуги жинца тӀуна, Зайдгинав ЖагӀфар рехсон агьун хӀухьал биччана. Мушрикиназда гъорлъе ГӀабдуллагь щинкӀун ана, кваназе улев гӀадин гӀишкъуялда вукӀана, кваназе унев чи гӀадин. Чодаса жив рещтӀана, вацал тӀаде вачӀана, гьанал парчаги босун, кунарищин абуна. Мун гӀемер вакъанилан, цӀакъго свакан вугилан, вацгӀалас гьебги абун, цохӀо жинца хӀанчӀана. Рагъул саса рахъана, гьебги гӀодоб рехана, кваназе босун букӀараб жо. Дуниял дие щайилан, хвалчен кодоб босана. Жеги рагъуй лъугьана, сваказегӀан вагъана, цинги жив шагьидлъана, дуниял нилъее тана. Лъабасулго жаназа цо бакӀалде босана, цохӀо хобги бухъуму лъабабго гьунд рукъана. Акънамил вас Сабитид байрахъ кодоб босана, я муслимунал абун ахӀдезе жив лъугьана, гьаб байрахъ кодоб кьезе чи валагьин абуна, цо чиясда иттифакъ гьабейилан абуна, цо чи тӀаса вищилан абуна. Дуцаго гьеб кквейилан гьасда гьазуд абуна, дие гьаб бокьарилан Сабит кӀалъамун чӀана. АсхӀабзаби данделъун гьазул иттифакъ ккана, Валидил вас дов Халид гьелъие агьлу вукӀана. Цинги Халид вахъана, байрахъ кодоб босана, кодоб байрахъ кьеялъе агьлулъунги вукӀана. ГъалбацӀ гӀадин кӀанцӀана, капурзаби риххана, гӀемерал гьел гъурана, гъури гьезие цӀикӀкӀана. Гьеб къоялъ къасиялде ичӀго хвалчен бекана. Гьеб къоялъ асхӀабзаби данделъун жал регьана. Мушрикинал лъутана, рихха-хочи цӀикӀкӀана, хвалчабиги гӀодорлъун муслимуналги чӀана. Цинги гъол риххиялъ цо бигьалъи, хвалчаби гӀодор лъезе кканани рагъул майданалда, цинги уже бигьалъи бачӀана меха. Кванараб рахъалъ ругел квегӀаб рахъалъ ритӀана. Гьанже кутакаб сиясат хӀалтӀизабуна Халид, Халид асхӀаб кутакалда гъолъе рагъуе гьунар бугев, бахӀарчилъи бугев чи вугелъидал, рикьикьун кванараб рахъалда, квегӀаб рахъалда ругел боял, кванараб рахъалда ругел чагӀи квегӀаб рахъалда ритӀанила, квегӀаб рахъалда ругел кванараб рахъалда ритӀанила. Гьедин боял рихьидал капурзаби хӀинкъана, кумек тӀаде щванилан жодер ракӀал тӀутӀана. Гьанже гьаб рахъалда рукӀинчӀел чагӀи ратараб мехалъ гьезда ккунха къасиялда батӀиял чагӀи рачӀун гьанил абун. Гьанир рукӀарал доре ритӀун рукӀана, гьанир тӀараб мехалъ Дол боял цого хӀалда чӀун рукӀунелъидал, цинги батӀияб къуват тӀаде бачӀунила ккун хӀинкъанила гъол. Жалго гьалги хутӀана, капурзаби лъутана, гьезул матахӀ хутӀана, бусурбабазе щвана. 12 гурев гьазул чи шагьидлъичӀо, гьав 200 000 чиясда данде рагъулев, 3000 чиясул 12 чи гурин шагьидлъичӀила гьабалда. Гъолги лъутун унха. Цинги гӀемерал бидул гӀорал риччанил абищха гъол Муътаталда гъозул. Гьел гурел чагӀиязе щибго зарар бегьичӀо, амма капуразени гъури гӀемераб ккана, гьезул чӀварал чиязул гӀадад лъидаго лъачӀо рикӀкӀен. Аллагьасул кӀудияб хӀикмат гьабги бегьана, ислам тӀадегӀан гьаби гьелдалъун якъинлъана. 3000 чияс анкьго къоялъ, ункъго къоялъ рагъ бана, 12 чи чӀвай гӀажаиблъи гьабуна. ЦӀакъ кӀудиял гӀаскарал капуразул рукӀадго, гьезуд гьабураб жоги пайда бугеб бегьичӀо. ГьадигӀан кӀудияб цинги аскар рукӀадги гъозул пайда бугеб рагъ ккечӀила гъозул. Расуласул кӀудияб мугӀжизат гьаб лъугьана, Аллагьасул рахӀматги гӀемер гьазие батана. Рагъ лъугьараб къоязда Расул балан вукӀана, фардав гьоркьоса босун гьесиеги букӀана. Гьагъаб рагъ бугеб къоялъ Мадинаялдаги вукӀун дова Шамалда вугеб Муътаталда, цинги аман бахун довехун Иорданиялда гьоркьоб гӀадин бугеб абакьалда аварагасда пардав гьоркьоса пардавги босун, цебе бугеб жо гӀадин лъугьинищина жо аварагасе загьирлъулеб букӀанила. Рагъ лъугьараб къоязда Расул балан вукӀана, пардав гьоркьоса босун гьесиеги букӀана. Рагъ лъугӀараб сагӀаталъ асхӀабзаби ахӀана, мажгитухъ данде гьарун гьезие хабар бицана. ГӀумайсил яс Асмаид хабар жинца бицана, ЖагӀфарил жиндир лъади дой Асмаги йикӀана. ЖагӀфар чӀвараб къоялда Расулуллагь вачӀана, гьанже гъолъ бицунеб буго. Гьанже аварагасе гъоб берда цебе бугеб жо гӀадин доб бихьулеб букӀаралъи, цинги гъолде тӀоритӀел гьабулеб къисаха, гъой Абу ТӀалибил вас ЖагӀфарил чӀужу Асмаица бицунеб буго, ЖагӀфар чӀвараб къоялда Расулуллагь вачӀана, ЖагӀфарил лъимал дихъе рачейилан абуна, нихъе рачейилан гъо ЖагӀфарил лъималил абунила. Гьелги рачун дун ана, Расуласухъе щвана, каранда гьелги къана, къварилъизе къасд бана. КӀиябго бер гӀодана, магӀу жиндир чвахана, хирияб жиндир мегеж магӀицаги хӀехьана. Хирияв дир авараг, щай мун гӀодулевилан, цӀакъ дир ракӀги къварилъун гьесда дица абуна, дир ЖагӀфар хвеялъулаб хабарищ духъе щвараб? Диеги хабар бице, Расулуллагь абуна. Ин Асма абуна, ЖагӀфар кодоса ана, жакъасеб гьаб къоялда ЖагӀфарги шагьидлъана. Гьедин абуна авараг жинда. Асма, сабруги гьабе, гьумералда кьабуге, къваригӀел гьечӀеб калам кӀалдисанги биччаге. Руччабазул рокъоре Расулуллагьги ана, ЖагӀфарил гьал хъизанал гьазде балай абуна. Жиндиго авараг, жиндиго руччабазул рокъойги ун, цинги гьал ЖагӀфарил агьлуялъухъе, цинги гьезие кӀудияб бухӀараб унти щун бугил, цинги гьазул, цинги тӀалаб гьабейил абунила. Цинги гъобалда буго цо хӀадисалда, нужеца гьаб ЖагӀфарил агьлуялъе тӀагӀам хӀадурейил, цинги гьезде квандасайил машгъул гьарулеллъун бугеб къварилъи щун бугил абун, абунила аварагасли абун, гъоб буго нилъее, цинги хварав чиясул агьлуялъе тӀагӀам кьезе суннатлъи гъолдаса бачӀараб буго. ЦӀакъ кӀудиял хӀалтӀаби гьезда тӀаде рачӀана, квин гьел, рехсон букӀун. Руччабазул рокъове Расулуллагьги ана, ЖагӀфарил гьал хъизанал гьазде балай абуна. ЦӀакъ кӀудиял хӀалтӀаби гьазде тӀаде рачӀана, квен гьекъиде балайги гьазе кьогӀлъун букана. Гьедин абуна аварагас руччабазда. Жеги Расулуллагьас хабар дие бицана, Асмаица абулеб буго, Аллагьасул ЖагӀфари халгӀат кьунил абуна. ГӀурччинал малъаздалъун гьев эхеде вахула, гӀурччинал квартӀабаздалъун малаикзабигин цадахъ хьвадулевги вукӀула. Цинги гӀурччинал малъарабиги, цинги квартӀалгин цадахъ эхеде вахунел гьев, цинги малаикзабазда цох сверулевги вукӀунел гьев, гьесул рухӀилавун гьев бицанила. Гьанже ГӀамру бну ГӀасил бо битӀи. Расуласухъе щвана, хабар жинда рагӀана, къудагӀатазул гӀаскар данделъун гьел ругилан. Гьезул къасдал рагӀула Мадинаялде тӀаде боцӀи тараш гьабиги гьезул ният бугилан. Мадинаялде кӀанцӀу гъозу боцӀи бикъи хъами мурад бугил абун рагӀанила. Цинги Расулуллагьас ГӀасил ГӀамру ахӀана, ярагъ ретӀелги ретӀун дихъе вачин абуна. Гьанже бихьулищ гъоб гьабаалда хадубцун гьалда цебе бугинищха? Муътатал гъазаваталда цеве исламалда вачӀана Халид ибн Валидги, ТӀалхӀат ибн ГӀубайдуллагьги, цинги дов ГӀамру ибн ГӀасгиха. Гъоб уже исламалде вачӀун вахъиналде, Халид ибн Валидица цинги дов МуътаталдагӀа гъазаваталдаги ун доба, гьадаб боялда тӀад досул сиясаталъ цинги бергьенлъи босичӀищха дова. Гьанже хадубцин ГӀамру ибн ГӀасги витӀулев вуго, цинги боги бачун гъодове. Гъоб иман, цинги иман щулалъизегӀан абун букӀуна гъо цӀибусуман лъарал чагӀазе кьолеб доб жоха. ЦӀибусуман лъарал чагӀазе закат кьола иман щулалъизегӀан. Гъозу бихьулищ гъов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул баракаталъул кутакалъ, исламалде вачӀарасаго гъозул иман гьагъаб камилаб, цинги ГӀусман ибн ТӀалхӀат вукӀун, ТӀалхӀат ибн ГӀубайдуллагь вукӀуначӀо, ГӀусман ибн ТӀалхӀат вукӀун. Цинги иман камилаб букӀун гъозул. Гьанже цинги Расулуллагьас ГӀасил ГӀамру ахӀана, ярагъ ретӀелги ретӀун дихъе вачӀайин абуна. Я ГӀамру, иланги абун, Расул гьасда кӀалъана, дица мун витӀизейин бода тӀадин бицана. Давла дуеги щолеб, саламатги вуссулев, Аллагьас дуе нигӀмат кьун мунги кӀодо гьавулев. Рохел бицунев гьанисаго. Я Расулуллагьилан ГӀамруцаки абуна, ХӀабиб радияв куцалъ калам берцин гьабуна. БоцӀи дие щвезейилан исламалде вачӀинчӀо, бичасе гӀоло гуреб дица гьижра гьабичӀо, лъие боцӀи лъикӀабин хӀакъав муъминчиясе, гьебги къваригӀулебин Расуласда абуна. БоцӀи щвезейилан гури жив исламалде вачӀарав, жив исламалде Аллагьасе гӀололъун вачӀанилан абун аварагас абураб мах, ГӀумар, дов ГӀамру ибн ГӀасица абураб мах аварагас абулеб буго, лъикӀав чиясе лъикӀаб боцӀи лъикӀин, хӀалалаб боцӀи лъидал букӀунеб гъоб гъазават гьабун бахъараб боцӀи, цинги эбги къваригӀунеб жо бугин абун, гьебги абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цинги ХӀабибуллагьас хъахӀаб байрахъги чӀвана, гьелда цадахъ чӀегӀераб къватӀиб бахъун бегьана. Байрахъ кодобе кьуна, мун айилан абуна, балаялъул росаби чап гьарейин витӀана. Балайил абулеб жо бакӀал цӀар буго, гьеб рагӀула Мадинаялдаса 10 къоялъ лъелго унев чи вилълъун щолеб бакӀалда бугеб бакӀ рагӀулха гьеб. Къад къоялъ жал рахчана, релълъедалги рилълъана, мугьажирал, ансарал 200 чи вукӀана. Абу Бакаргин ГӀумар гьезда гьоркьов вукӀана, ГӀамруй мутӀигӀлъейилан гьезда амру гьабуна. Гьав кӀиго кӀудияв асхӀаб, гьанже исламалде вачӀун заман бачӀев ГӀамру ибн ГӀас, гьавги бетӀерлъун тун гьасе мутӀигӀлъейилан абун бищун кӀудияв кӀиго асхӀабас абулеб буго. Гьезда жал гӀагарлъана, гьанже доб бала абулеб бакӀалда гӀагарлъана, хабар гьазухъе щвана, капуразул данделъи цӀакъ кӀудиял рагӀана. Мукайсил вас дов РафигӀ Расуласухъ витӀана, мушрикиназул хабар гьесда гьазул бицана. Дозул къачӀа-къадаги кӀудияб бугин, гӀемераб хӀадуреб бугилан абун бицине чи витӀана аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Расулуллагь вахъана, кумак жинца битӀана, тӀадги Абу ГӀубайдат гьезда жинца гьавуна. ГӀамруда нахъ гӀунтӀайин, хехго нуж рилълъайилан, ХӀабибас амру буна, къватӀире жал рахъана. ГӀамруда нахъ гӀунтӀана, кӀиялго данделъана, каки имамлъун инзе хилаф жодор лъугьана. Гьанже кӀиго бо бугелъул батӀа-батӀа битӀараб. Цинги цин ГӀамру ибн ГӀас, хадув Абу ГӀубайдатил бо. Гьанже дое щвараб маха какие доб бода тӀад тарав цевехъан дов вукӀуна имамги дозул. Какие имамги дов, кинаб жо тадбир бугищ дов вукӀуна. Гьанже дозул хилаф ккараб махалъ, хилаф кколеб буго, дунги бодул цевехъан, мунги бодул цевехъан. Жив вукӀине кколев абураб махалъ, цинги абулеб буго, ГӀамру, хӀакъав амирги дунин, мун дир кумакчи вугин, Абу ГӀубайдатида ГӀамруца гьаб абуна. Я, гьав Абу ГӀубайдат камилав чи вукӀана, рохел жодой бачӀарал анцӀкӀояздаса вукӀана. Расулуллагьас гьасда амру гьабун букӀана, нуж кӀиявго цоцаде хилифлъугин бицана. Жагьилияб пахрулъи ГӀамрулъ гьебги камичӀо, кидаго ракӀалдаса макру-хӀила бахъичӀо. ГӀамруй Абу ГӀубайдат мутӀигӀлъун живги чӀана, ГӀамру имамлъунги чӀун гӀаскаралъ какал рана. Мушрикиназул гӀаскар данделъун чӀун батана, КъудагӀаталдеги ун, балагьун чӀун ратана. КӀиялго данделъана, кӀудияб рагъги ккана, Аллагьасул кумакалъ капурзаби риххана. ГӀемерал гьел гъурана, боцӀул давла босана, шайтӀаналъул гӀаскарал риха-хочун лъутана. СубхӀаналлагь, дир Аллагь, хӀикматал гӀемер руго, Абу Бакаргин ГӀумар ГӀамрул бодулъ ин руго. Аллагьгин аварагас гьел хира гьаруниги, гьезулъ гьечӀеб цо гьунар ГӀамрулъ букӀунги буго. Цинги гьаб бакӀалда цо букӀуматла хасди. Гьанже Сариятул ХабтӀ, цоги бо битӀи. ГӀамир Абу ГӀубайдат Расуласуд витӀана, 300-ги цӀикӀкӀарал чиязда тӀад гьаруна. ХатӀабил вас ГӀумарги гьесул бодулъ вукӀана, Жугьайнаталде айин амру жинда гьабуна. Къурайшазул гӀир бугин Гьунса гӀебеде улеб, гьел тӀутӀейилан абун ТӀагьаяс гьел ритӀана. Къурайшазул маслихӀат хвезе гьабун букӀана. Гьанже доре ритӀиялъе гӀилла букӀана, къотӀи-къай бугинищха, цоцазехун заралги гьабунгутӀизе, гьазул гӀиралда караваналда доги хъвангутӀизе, даран-базар гьабизе тӀад гъоркье хьвадизе, гӀемерал пунктал рукӀана ХӀудайбияталда хъвараб къотӀи-къаялда. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Абу ГӀубайдат, цинги ГӀамир буго гъосул цӀар, Абу ГӀубайдат гъосул кличка, ГӀубайдатил эменилан абунха. Гьанже гъовги тӀад гьавун дове бо битӀулеб буго, 300-ялда хадуб чи вугев, дозул бачӀ доваса унеб караван, цинги дов тӀаде кӀанцӀун бахъизе, дозухъа къай бахъизе. Гьанже гъоб битӀиялъе гӀилла къурайшияз бихьизабураб маслихӀат хвезаби букӀана. Гьезие жаза гьабизин гьелъие къасд букӀана. Расулуллагьас гьазие квин жиндицаго кьуна, гӀемер динаб бугебги чамасдакги букӀана. Гьанже гъос сапаралда, гъазаваталда унел чагӀазе 300 чиясе кваназе къолинарищха гъозе? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чамасдакалдасан жинца кьун букӀана. Цинги квен лъугӀун ана, тӀамах кваназе ккана, ракъи жодор цӀикӀкӀана, варанабиги хъуна. Варанаби хъолевги Жумратав Къайс вукӀана, ГӀубадатил СагӀдул вас Мубарак Къайс вукӀана. Цинги ралъад цо ччугӀа къватӀиб рехун бачӀана, 15 къоялъ гьеб гьазуца кванана. Гьазул чурхдул лъикӀлъана, жалгоги кьаралъана, цӀакъ кӀудияб кьараяб доб ччугӀаги букӀана, цо ччугӀаха. Гьаб хӀалалъ жал рукӀана, кванан гьекъон хутӀана, данделъарав капурчи гьазда цеве къотӀана. Гьанже Абу Къутадатил бо битӀи. Абу Къутадатида Расуласул абуна, мухӀарибалде бакӀал цӀар буго айин, гъара-тараш гьабуин, тӀаде кӀанцӀи боцӀи бахъейин. Гьунд ратарал куфарал дуца гьелги гъурейин, къасда вилълъун къад вахчун дуца сапар гьабейин. 15 чиги гьесда цадахъ витӀана, бисмиллагьилан абун сапаралде рахъана. Расуласул абухъе сапаралги гьаруна, къад вахчун къасирилъунха. МухӀарибалдеги ун, ГъатӀфаналда рещтӀана. Гьезда тӀаде кӀанцӀана, гъурун гӀодоре рана, гӀемерал ясирзаби кумун цадахъ рачана. Гьезул ахӀуд хӀайванал, гьелги цере къотӀана, 200 варани гьезие далваде щвана. 2000 гӀиги гьебги гьазуд бачана, рохун-тирхун къокъаги Мадинаялде щвана. أستودعك ما علمتنيه فاردده علي عند حاجتي إليه. Гьанже Макка бахъиялъул кӀудияб бергьенлъиялъул гъазаваталде щвана. Макка бахъиялде.